Assalamu alaikum Karalpak kalkı, ağayın tuğusun zamanlaştılar. Mine, Ramazan aylarından tüyüsü aldık. Şimdi hayt bayramlar aspenden deyip. Bugün Karalpak şirketleri ayan tüyüneğinin balları desengen baladı. 21-ci kişi mikroyanda. Öz kaltasına Beeple lisenziyası bolğan sarı marşılarga tenerepke kizmetini istep berip atkan eken. Koldan genişe bizlerim lisenziyamız bar bolğan sebeple bizlerim bastıruğa iyi yersi atıpız. Ayan tüyüneğinin balarına rahmetlerimiz aytamız. Allah razı olsun, klientler köp olsun deyimiz. Егер де естіпеген болсаңыз, қолдан келгенше асығамыз. Акция неше күн болады? Бір күн, екі күн? Акция тек қана бір күн екен. Соның үшін әбетте видео шығарамыз. Кешкене үлгергелі үлгеріп, Бипл бастыруға ерсет деген үміттеміз. Видеомыз пайдалы болған болса, қолдан келгенше жақсы пікірлерді қалдырып, лайк басып кетуді ұмытпаңыз, достар. Өлім бір ассалаумалейкум бәсе қарақұлақ қыздан қалғым. Сол ораза айынан келіп құтылу мүбәрәк болсын. Міне сол ораза айында автотюнинг қамбаты міне сол сары машина яғни лицензиясы бар машиналар бар. Сіз бесплатный тайнер басып беріп отқан екен. Міне төрт класс болып тұрамыз енді бесплатный класс басып жігіттерге рахмет алла разы болсын. Бесплатный классын тапсы бар. Әндеге рахмет. Келіп қабылдасыз. Эй, молодец, тілің мап-мазал екен. Қазір ақша беремін машинаға жүрей. Видеода көргенсіз аян тюнинг балалары қолдан келгенше қалып қызметінде Бипл тәнерпке басып қызмет етіп жатқан екен. Алла разы болсын дейміз. Шаршамасын, жұмыстары оңынан келе берсін дейміз. Біздер ам алда тәнерпке бастырған едік. Күніміздегіден ам зияда шықты. Өздеріңіз көрген болсаңыз, кімді қызықтыратын болса, телефон нөмірлерді қойып кеткенбіз. Байланысып, тәнерпке бастырсаңыз болады достар. Хаммеге рахмет. Сау саламат болыңыз.